Komið sæl og verið velkomin í föstudags þáttin á þessum degi þar sem að ríkisstjórn Íslands fallin. Við ætlum minnst að tala það, þó að það kannski ber á góma eitthvað. Við ætlum að tala það sem að við höfum áhuga á, ýmislegt, allt frá hjóla, skíða, göngu, degi íslenskrar náttúru. Við fjöllum bara allt milli himins og jarðar, en við byrjum að einmitt á hjóla, skíða, göngu. Verið velkomnir, drengir. Ákveðin svona forsenda fyrir því að æfa yfirleitt að hafa snjó. Þannig að þið hljóti pínu að hafa glaðst inn í ykkur þegar ég sá hvíta toppa hérna í Hlíðarfjalli. Jú, snjórinn klárlega kostur fyrir það sem ef að skíði, en við hins vegar getum æft allt árið. Við hérna einmitt eigum til hjólaskíði sem að við notum mikið á sumrinn og ásamt því að gera styrktaræfingar og, og þess háttar. Og við ætlum núna, eða þar að segja, elsti hópur skíðagöngu deildar skíðafélag Akureyrar ætlar að vera með mót núna sunnudaginn. Fyrsta hjólaskíðamótið bara á Íslandi held ég eða allavega Akureyri og þessari öld. Já. Og þetta rauninni fyrst og fremst hugsað sem fjáröflun fyrir eldri hópinn. Þau stefna að því að fara erlendis í vetur eða allavega á komandi misserum. Og að safna sér upp í þessa ferð. Já. Og auk þess rauninni tilgangur með þessu móti að svona vera svolítið sýnileg, sýna skíðagöngu íþróttina fyrir almenningi, sko. Eru að sjá að þessi þið komu með hérna já. Svona hjóla skíði. Já. Þetta er með tvær gerðir á hjólaskíðum. Þetta er sem heitir skautaskíði. Og þau virka eiginlega bara svona svipað eins og hokkískautar. Þú rauninni, hérna, ert ekki meira neitt grip þannig að þú ert bara skaut áfram eins og hokkískautum eins og flesti kannast við. Þannig að þau eru svona stórum dekkjum og mjóum, þannig að þetta snúa upp á fótleggin. Og þau eru svona tiltölulega stutt. Og hins vegar eru við með hefðbundi skíði. Flestir ganga á hefðbundi skíðum á veturnar, svona almenningur. Og þau eru lengri, minni og flatari dekkin, þannig að þú ert rauninni ekkert að snúa upp á þig. Svo viðnám í dekkinu, bæði rauninni aftur á baka áfram. Aftur áfram svona pínu viðnám þannig að það á að halda við eins og snjórin gerir, má segja, sko. Já, nákvæmlega. Þannig að þú fáir svona sem mesta tilfinningu fyrir því, sko. Já, þannig sést ekki alveg að rúlla bara. Já, ja, rúllar ekki alveg frjáls, sko, og þú tafa aðeins fyrir þessu. Og meiri sætt að fá mismunandi styrkleika á træðunum. Og hins vegar þá geta afturdekkið ekki farið aftur á bak. Þannig að þú getur spynnt eða þú getur labbað upp snarbratta brekkur. Já, já, já. Og eftir þannig. Hver er munurinn nú að vera á gönguskíðum og á svona? Finnst þér mikill munur? Já, það svolítið munur. Hvernig þá? Erfiðara, auðveldara? Það erfiðara að fara niður brekkur á þessum hérna. Já. Það þarf að bremsa. Já. Þægilega að fara á gönguskíðunum niður brekkunar. Já. Það er kannski best að orða þannig að það geta allir farið á gönguskíði veturnar og auðvitað hvetjuðu sem flesta frá gönguskíði. En ég myndi ekki setja byrjanda á þessi skíði á Malbik. Nei. Það er ekki alveg að sama. Þetta er svona pínu erfiðara. En þetta náttúrulega rosalega gaman. Svo heldur ekki rosalega gott að detta á Malbiki á 20-30 km hraða, sko. Þannig að það svona betra að vera búin að æfa sig aðeins á gönguskíðuna fyrst. Hvað sem ákvaðst þú að byrja að æfa skíði? Út af því að pabbi hvatti mér áfram og já. Já, og byrjaðu strax á gönguskíðum eða fórstu á sveigskíði eða? Ég byrjaði bara strax á gönguskíðum. Já. Hvað svona skemmtilegt við gönguskíðin? Það bara margir kostir. Já. Eins og? Þú magaðu það? Já, six-pack. Hver vill ekki fá six-pack? Eru margir að æfa skíðagöngu? Ekki rosalega margir. Það eru kannski svona ekkert í eldri hóp, það eru ekki rosalega margir. Nei. Þeir eru kannski svona 5-6. Já. Góður hópur sem tekur vel á móti nýju fólki eða hvað? Já. Já. Alveg fara ef fólk mætir. Já. Klárlega. Og hvað með keppnir og svona? Eruð þið að keppa eins og í vetur? Hver er helstu svona mótin sem þið hugsið ykkur um að
að undirbúa ykkur fyrir? Það Forsáarsgangan Já. Og Andrés. Bikamót og úlingameistaramót. Já. Hvað skemmtilegast í þessum mótum? Það svona samveran eða ertu orðinn hardcore keppnismaður? Viltu vinna? Ég orðinn hardcore. Já, bara keppnismaður. Þið langar að rústa þessu? Já. Varst þú í skíðgöngu sjálfur? Ekki, nei, aldrei. Já. Ég hafði ekki nema 10 ár síðan að ég steig fyrst skipti á gönguskíði. Og fyrir það hélt ég rauninni að gönguskíði væri bara fyrir gamalt fólk. Já. Og alveg harður á því. En svo var ég plataður til að prófa og ég féll alveg fyrir þessu. Og fór að kaupa mér alveg græjur og svona og æfa bara svolítið stíft og fékk rauninni út úr því, eitt bara besta þól sem ég nokkuð hann haft og baki á mig sem var hálf ónýtt og það bara lagaðist hálfgert. Já. Og upp úr því þá sá maður líka að þarna var verið að þjála börn og krakkarnir höfðu greinlega mjög gaman á æfingum. Þannig ég prófaði að mæta með mína stráka á æfingar og þau höfðu bara mjög gaman að þessu. Það lítur líka að vera skemmtileg samvera, að geta verið svona feðgandi saman að fara út. Stór kostur nefnilega einmitt við skíðagönguna, að maður keyri krakkana á æfingu og svo fer maður sjálfur og tekur æfingu í leiðinni, staðinn fyrir að skutla fótboltaæfingu eða eitthvað slíkt og þurfa að bíða eftir börnunum. Þarna bara samvera og allir fá hreyfingu, allir hafa þjálfun. En ertu orðinn betri en pabbi? Ekki síðasta vetur. Já. Ég bara veit ekki þetta sumar sko. Nei þetta vetur. Er það ekki pínu kvíði veturinn? Er það ekki? Jó. Er þetta ekki pínu markmið að ná að vera betri en kallinn? Já. Lýst vel á það. En bara fyrir þá sem eru kannski áhugasamir og vilja einmitt annaðhvort sjálfur prófa eða koma með krakka, hvernig eiga að bera sig að? Herðu, það við erum með náttúrulega Facebook síðu, Skíðafélag Akureyrar. Og svo er skíðafélagið náttúrulega með heimasíðu og það er hægt að finna upplýsingar þar. Annaðhvort eins og segi, senda okkur skilaboð bara á Facebook eða að finna símanúmer, helst símanúmer á heimasíðunni. Og við tökum öllum fagnandi. Já, ekki. Að lokum, hvað myndið þú segja við einhver krakka sem segir svona, að ég var alveg til að prófa, er þetta málið? Þetta er bara mjög skemmtilegt og þú ættir að prófa þetta og svo prófar hann í fyrsta skiptið og hann bara byrjar að æfa. Nákvæmlega. Vonandi. Kansi koma einu að mótið á sundaginn að hornið útfyrirverslunni í bæ kemur og vel að styrkja krakkana og ætlar að vera með veglega vinninga. Já. Og þeir sem hefur gaman að forvitnast og kíkja þá ætlum við að ræsa klukkan 1 á bíkóplaninu. Þar verðum við líka með rifla, laserrifla sem við notum í skíðaskotuminni. Þannig að ef fólk eru áhuga að prófa það, þá er það velkomið. Yndislegt. Að koma að kíkja. Frábært, bara góða skemmtun og ég laka til að heyra eftir veturinn. Hvor er að taka þetta? Já. Já, það verður eftirdýft. Það verður eftirdýft. En við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.